Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain maa bóinain? Ze ze durót asó, é durót sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya hoó dinor onorár muúntu bídiyo loi no aiyí dé. Tóile aziya ekkán bídiyo loi aiccí. Hás gorí bídiyo gán dusára báindor hañsé bídiyo gán cíyar goijjúm. Óile noóile abar net fúsabi dé ere ki. Ar bídiyo gánor mazé ki hoódde, keén gorédde, ekká gorí aññí adde onorá miliyóre ekká gorí fúni sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mamu, aziya 15 tarík din cúru gorí diya. Uzur, alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mamu, nol golaidde dekón niya. Nol hottó soiya. Kiyólla sai? Fúinno né mor bái, yián ki hoiyé dé? Tóile muúntu hoiyé dé ki dé, onorá dé fúinno, aññí fisóttu hoói diyum, tóile ar mottá ekká gorí fúno. Mamu háibolla faní lodde dekón niya, benar dekón niya, aññí onorá deháiya. Tóile ar mottó hoiyé dé ín dé onorá amól gorí fúinno, tóile ar mottó Allar hañsé át tuliyóre dua magedde hallá yián ekká gorí fúno. Ya Allah, añára zedún manúic niki át tulla, añára beggún sárapa guná mazé dum maijjé, Allah, añára somosto gunar magfirot gorí diyo, Allah. Ó Allah, hás gorí, Allah, tuáñr hañsé keda foriyad gorí, Allah, añárar ze hás bani goda dan goijjé, Allah, Haji Abdul Alim sáheb. Íbar Allah, e sókka inor usule. Fúinno né hás gorí mor báiyain. Muúntu ki hoiyé dé yián dé onorá bídiyo saiyó, onorá dé fúinno, hás gorí aññí uán hoibólla saidde honnán. Foóila hoiyé dé hondilla, mamu fáikiba modorosót dé mosóit, ekzohana, mohíla modorosó, bollokor mazé háñccot femiliye ze zagat niki faní háibolla dé uzu banaitó hoctho fadde, zaga yían fáigga dé dekkóne, en hoiyé dé yián onorá fúinno né. Tóile ar mottó hoiyé dé mamu one só fáigga aijjé dé héçe, murubbi ókkol tíyai, endilla bollokor maa bóinain aiyóre faní nizar de edde, ar ze eggúa niki modorosór muútun sáf asé, muútun sáfe háiyoré daháiye dé fúinno deikkó né. Tóile ibá gaijjé dé faní háibolla dé bebár goríbolla. Ze zagar mazé niki aziya 8 bosór foijjonto faní loi tonkisot accíl, dui góra tin góra loi zindigani goijjé dé endilla ekkán zagar mazé aziya háibolla eggúa fanír uggúa fáik diyé dé, diyé dé íbar nam honnúa onorá fúinno, lékin mogor íba aññí adde tuáñr endilla Rohingya baf báiyain noó. Saudi Arob uggúa, Saudi Arob uggúa bái, Saudi koum, tóile bái íba yar age yó héndilla zaga ba zaga, endilla sótka gorí baade yó, añár loi konthorok ói baade, endilla ekkán zagar mazé fáik do, ze zagar mazé niki mosóit modorosá ola bebár goríbou, ar bollokor maincé íbattú faní háibou, baade híbarettú bebár goríbou. Héndilla zagar mazé one fáikka de hoiyé, íbar tóile zaga yíanor mazé fáik diyé dé yían onorá dé deikkó. Hás gorí uán hoibólla somódde mor adoijja Rohingya baf báiyain maa bóinain, zeén niki añára Rohingya refugee kemor mazé héndilla ulumaye keram ókkol tíyai, bollokor murubbi hózorot ókkol tíyai, aññí adde tuáñr endilla maa bóinain tíyaiyóre Allar hañsé ítara át tuli zendilla niki dua maiggé. Zibáye niki fáik diyé yá guár egana goiccé, duniyaittú fúrai giyé dé adde duniyait asé dé ínolla aññí adde onorá zedún báiyain dé bídiyo yían faibóu, fottí báiyain dé Allar hañsé fañs ottó nomás foredde, nomás foittaile fañs bar át tulile thaimle hámaka bái íbar egana goiccílla, aññí adde onorá dua goijjúm. Ar onoráre aññí rikuwec gorí bídiyo yían zedún báiyain dé faibá, hámaka bídiyo gán dusára báiyaindor hañsé cíyar goríba. Ar cíyar gabánor mazé zodi endilla Rohingya baf báiyain kalma foijjé de musolman báiyain de zodi video yián faiyé de ói tákile aziya uggúa Saudi Arab zobinottú Saudi Arab uggúa otóni uggúa musolman bái, Saudi Arab uggúa musolman báiye Rohingya baf báiyain de uggúa endilla faní háibolla fáin modot goijjé, yián hoiyé zodi zani faijjé de ói tákile, yá gor egana ucílla zodi ítaraye zodi Allar hañsé át tuli dua goijjé de ói tákile, aññí edde one cíyar gabánor zoriya yá uggúaye buzí faijjé de yíanolla buli, aññí edde one suwabot baki óiyum, Allattú suwab homi no. Ar mumor zindigir mazé ze uggúaye niki fáin diyé háibolla de, uzu banaibólla mosídor mazé, modorasar fuainde endilla Kuran Córif ókkol, ezzohana fuainde Kuran Córif foijjé de fuain íinoré bebohár goríbolla ze báiye niki Saudi Arabottu fáin diyé, Saudi Arabor musolman bái báiye. Híballa hás gorí onora fañs ottó nomásot, taijjot nomásor mazé dua goríba. Mumor zindigir mazé yó endilla fáik ókkol dibolla, endilla maa bóinain gorib gonda sukór faní fusi loibolla, Rohingya maa bóinaindolla ziyót aiyó ammade yá uggúaye endilla modot goríbolla buli hoiyóre aññí otté onora otté Allar hañsé dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.